guys, croeso nôl i fideo arall PopT. Mae arnau ofan bod yr haf wedi dod i ben. Ond dyw hwnna ddim yn golygu bod rhaid i chi waredu'ch dillad haf. Dyma'r ffrog, mae hi yn wen gyda polka dot bach du, so hafedd iawn. Felly dyma siwrt rydyn ni wedi gwisgo hi yn yr haf, a dyma siwrt fi am draws newid hi i fod yn fwy hydrefol. Nawr, byddwn ni jyst yn gwisgo hon fel mae hi gyda par o sandals, iawn. Rhywbeth o pleisiw ddi yw hi, mae'n wych i fynd ar wyliau, mae'n wych pan mae'r tywydd yn both a chi'n gallu jyst twli fe mlaen, ond par o deit, classic. Gwisgo par o deit gyda hi, yn barod mae'n edrych lot fwy cynnes a mwy gaeafol. A wedyn, fi am roi llewis hir leopard print o dan hi, a dyma sydd byddwn ni'n gwisgo fe yn y gaeaf. Sgert werf midi, staple yn fy nghwbwrth dillad i yn yr haf, a bydd y drieni masif bod fi ddim yn gwisgo hon yn fwy aml. Ond siwr dylai wneud hwn ychydig bach yn fwy hydrefol. Wel, yr ateb syml yw parodeit, boots, siwmper, a mae gyda chi wisg hydrefol gynnes, mae hwnna'n bwysig. Yr eitem ola yw'r par o jeans yma. Nawr, fi'n gwybod beth chi'n meddwl, ond Cadi, ti'n lli gwisgo jeans trwy'r flwyddyn i gyd? Ydych, chi yn. Ond mae rhywbeth am y jeans yma'n benodol, bach yn fwy ysgafn. I wneud e ychydig yn fwy cwl, beth am fynd yma drychiad double denim? Fi meddwl y wisg yma yn wisg wych ar gyfer y transition season yna. Felly dyma sy'n gwneud i gwisgo'r jeans yn yr haf. A dyma sy'n gwneud i gwisgo'r jeans yn y gaea. A dyna ni, guys, cwpl o ffyrdd gwahanol i gynnwys eich dillad haf mewn i'ch wardrob hydref/gaeaf. A gobeithio chi joio'r fideo yma a gadwch chi wybod yn y sylwadau pa un oedd eich hoff wisg chi. Ond tan fideo nesaf, ta-ra!